Nyob zoo na cov phooj ywg na, xyoo no tsis khawb daim txiv me me xwb na. Xyoo no cov txiv khawb tsis txawg li xwb, txiv khawb me, txiv thiab xyoo no txiv tsis heev na. Xyoo cov txiv khawb no kuj cog ntau kawg tiam sis txiv tsis heev li na cov phooj ywg na. Me ntsis xyoo txiv tsis heev los txiv pom nplooj xwb na cov phooj ywg, pom nplooj thiab txiv tsis heev lawm. Ntawm tej no tiam sis txiv ib qho rawv nris tiam sis cov me nyuam noj kuj noj tes thiab, qhov me xwb na. Tej tiam sis lawv cov phooj ywg tuaj noj txiv khawb, lawv tuaj kuj de lawv noj na yog txiv khawb ntau tiam sis txiv noj tes thiab na. Nws coob coob no na, twb tuaj noj txiv khawb na, kuv tau de lawv noj na cov phooj ywg na. Txiv khawb xyoo ces txiv, xyoo txiv ntau tiam sis mus tsis txheej nyiaj dab tsi os. Xyoo no ces deb tes thiab. Xyoo txiv los txiv tsis heev thiab na, xyoo txiv muag los pheej pheej yig na. Tej txiv thiab dub dub ntsis tsis pom thiab na, tiam sis dub dub qhov tiag. Txiv khawb tej ntsis tej na, txiv, txiv rawv nris thiab tiam sis cov neeg noj kuj ua tes thiab na. Them xwb na phooj ywg na, kuv thab li tau peb xav xwb na. Lwm zaus kuv mam thaij ntsis dua. Nej ntsia kuv txiv khawb li yog phem heev li, feb feb thiab. Kuv feb qhov tiag tej, qhov tej thiab, ntawm tej ni thiab. Phooj ywg na, cov txiv khawb no kuj txiv txiv rawv nris na, neeg coob coob tom no, txiv khawb na. Ntawm ni txiv khawb ni kuj txiv ntau na. Txiv ntau tiag na. Txiv ntau tiag na. Nej ntsia na. Txiv na nej ntsia. Ntawm no kuj txiv tau tej ne yog txiv ntau qhov tiag na. Ntawm txiv khawb no kuj txiv ntau thiab, kuj noj neeg noj tes thiab na, kuj txhua xib zog xwb cov phooj ywg na. Tam no peb neeg coob tiag na, lawv cov tuaj noj txiv khawb tas, neeg kuj coob coob na. Them xwb kuv thaij li rau peb sawv daws saib xwb na. Lwm zaus li ces kuv mam rov qab thaij dua ntxiv. Leej twg pom kuv ces peb caum kuv thiab. Ua tsaug na, sib ntsib dua na.